الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, شكر pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berikan nikmat, Allah berikan kesempatan, Allah berikan syifa min kulli da, kesembuhan daripada penyakit. Mudah-mudahan pada malam yang mulia ini Allah berikan kita sedikit ilmu daripada ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, insya-Allah seperti mana biasa kita mulakan kuliah kita pada malam ni dengan bacaan ruqyah. Mudah-mudahan Allah sembuhkan penyakit-penyakit, Allah angkat segala masalah kita, Allah sembuhkan segala kesusahan dan juga kemudaratan yang kita alami, dan Allah berikan kita kekuatan insya-Allah. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ketiupkan pada tangan, sapu serupa. Baik. Untuk air ni saya tak tiup . Sebab sekarang ni musim corona. Jadi tak boleh nak tiup, berbahaya. Tapi tak apa, sebab kita pun dah baca ruqyah tadi. Dia paling ada gema daripada ayat Quran tu. InsyaAllah, mudah-mudahan. Kalau nak tutup air boleh, boleh tutup air dah. Sementara kita nak sambung kuliah. Baik, insyaAllah kita sambung dalam kuliah perubatan.
muka surat yang ke-11. Tak habis sikit lagi itu. Pada kuliah yang sebelum ni, saya dah menyentuh serba sedikit mengenai santau yang kita skip hari itu. Cuma perbahasan mengenai santau ni lambat lagi. Cuma hari itu kita skip sebab kita menyebut tentang beberapa tanda daripada gangguan-gangguan santau ni. Dan ayat-ayat yang kita gunakan untuk merawat daripada gangguan santau. Yang antaranya saya sebut daripada bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' was sami'ul 'alim, dan ada juga kita gunakan daripada abasa wa bukan amma yatasailun, kan ada tu dalam apa, dalam buku saya ni, dalam perbahasan santau ada ayat-ayat ruqyah dia. Cuma hari tu kita sebut sajalah. Perbahasan lanjutnya belum lagi sebab kita dah sentuh sedikit dalam bab tu. Baik. Pada muka surat yang ke-11, qala al-musannif rahimahallahu taala wa nafa'ana fi 'ulumi darin aminin. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, berkata kepadaku Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku melihat kamu sangat senang kepada kambing dan padang tempat kamu mengembala. Jika kamu berada dekat tengah kambing dan pada gembalaanmu, maka azanlah kamu untuk salat. Maka kuatkanlah suara azanmu, kerana sesungguhnya tidaklah jin ataupun manusia mahupun apa sahaja yang mendengar suara seseorang yang azan kecuali akan jadi saksi pada hari kiamat. Hadis riwayat Imam Bukhari. Maka kalau sekiranya dalam hadis tersebut, dalam keadaan kita pergi mengembala, sekarang ni susahlah kalau orang gembala kan, tak semua orang pergi gembala kambing. Tapi kalau dia ada gembala kambing, dia ada ladang, maka kalau dia mengembala kambing tersebut, dia nak semayang, maka azan. Kerana pada waktu dia azan tersebut, jin yang ada dekat gunung-gunung ataupun tempat yang dia gembala kambing itu ataupun lembu itu akan jadi saksi pada hari kiamat, mengatakan bahawasanya, ya Allah, fulan bin fulan ni solat. Dengan fulan bin fulan ni walaupun dia gembala kambing, dia kerja, tapi dia semayang. Maka daripada hadis ni juga bermaksud mengatakan bahawa kalau kita masuk tempat yang kita kata uncommon places lah, tempat yang kita tak biasa masuk. Kita masuk hutan, kita pergi hiking, naik gunung ke apa kan. Maka sampai satu tempat, kita nak buat camping, nak satu tempat tersebut, lepi sungai ke apa ke, fa'azzinu, maka azan dulu kawasan tu. Nak bagi tahu kat kawasan tu bahawasanya ni manusia nak datang. Ya, manusia nak pergi duduk kawasan tu. Ataupun kita masuk rumah baru, sama juga. Kan, kita masuk rumah baru, maka kita azan dekat penjuru-penjuru rumah. Nak bagi tahu supaya kalau sekiranya ada jin-jin yang dalam rumah tu, keluar pergi tempat lain. Jadi azan ini kalimah-kalimah yang sangat hebat, walaupun biasa kita dengar biasa kan, setiap hari kita dengar azan kan, tapi kalimah-kalimah yang keluar daripada azan itu sangat luar biasa. Hatta disebut dalam musalsal, dalam merawat golongan orang yang depression ataupun kemurungan, kita menggunakan azan salah satu daripada terapinya. Orang yang ada depression, kan, anak-anak kita ni kemurungan, dia dengar bisikan-bisikan dalam kepala dia, kan, ada voices of the head tu, kan. Ada orang yang depression tu macam itulah permulaan dia, kan. Sebab dia ni dia dengar bisikan-bisikan daripada jin, kan, min syaril waswasil khannas ni, allazi yuwaswisu fi suduri nas, jin khannas ni yang mewaswaskan dia. Kamu ni kena bunuh diri, kena lompat daripada tempat tinggi, kena lawan mak ayah macam-macam kan. So permulaannya dalam hadis musalsal tersebut, ahli keluarga dia kena azan kepada dia, abang dia ataupun ayah dia ke, pergi ke telinga dia azan. Hatta Imam Baijuri juga sebut dalam kitab dia, bila mana anak itu lahir,
Maka kita azankan dekat telinga kanan dan iqamah pada telinga kiri kan. Itu biasalah ayah-ayah yang baru dapat anak kan. Dan selepas beberapa ketika, bacakan pada anak tersebut, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Maksudnya lepas anak tu dah besar sikit kan. Bukan dah besar, maksudnya lepas 2-3 bulan macam tu, kalau dia berterusan menangis dan sebagainya, baca inna anzalnahu fi lailatul qadr. Baca dekat dia punya ubun-ubun kepala dia, tiup kan. Ataupun kalau dia memang suka sangat menangis, baca ayat kursi lah macam biasa. Baca ayat kursi, tiupkan pada ubun-ubun kepala. Sebab bayi-bayi yang baru lahir ini kebanyakannya diganggu oleh dua ekor jin yang sangat familiar, iaitu Ummu Sibian dengan Ummu Wildan. Dua ekor jin yang memang kerjanya ganggu budak-budak. Memang dalam hadis pun sebut. Ya, dua ekor jin yang sangat familiar dalam budak-budak ni adalah Ummu Sibian dengan Ummu Wildan. Kita tengok ada anak kita dia nampak benda. Itu tak ada kerja lain itu. Itu semua jin-jin Ummu Sibian tu. Kan kalau kita tengok dalam cerita P. Ramlee, anak dia tu main dengan anak-anak jin tu. Kan? Dia anak dia menangis-menangis. Cerita apa tu? Ahmad Albar. Tahu jin tu. Peminat setia tu. tu bila mana P. Ramlee kata kat dia, kalau jin tu kata kat dia, kalau kamu nak harta sekian-sekian-sekian, kamu kena bawa anak kamu datang main dengan anak-anak kami. Maksudnya P. Ramlee pun dah beritahu dah. Maksudnya ada golongan-golongan jin yang main dengan budak-budak ni. Jadi kita pun boleh azan kat budak tersebut pada telinga kanan dan juga telinga kirinya. Baik. Okey, kemudian dalam kitab perubatan Islam, jin itu berasal daripada dua perkataan Arab, iaitu jin dan juga nun. Ini dia silap sikitlah. Yang bermaksud sesuatu yang tersembunyi. Allah firman dalam Quran, "Falamma janna 'alaihi al-lail ra'a kawkaban qala hadza rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin." Yang bermaksud, maka ketika mana dia Ibrahim berada pada waktu malam yang gelap, dia melihat sebuah bintang bersinar-sinar. Lalu dia berkata, inikah Tuhanku? Kemudian apabila bintang itu terbenam, dia berkata pula, aku tidak suka kepada benda yang hilang. Jadi, falamma janna alaihil lail. Jadi, bila dalam ayat Quran, Allah gunakan janna. Janna tu maksud dia terbenam, hilang. Maksud waktu malam lah. Kan? Jadi, jin ini adalah satu benda yang tersembunyi. Lepas tu, kalau dalam kalimah Arab, benda yang bermula dengan dua kalimah, contoh jinnah, ataupun disambung belakang dia, maka benda tersebut ghaib. Sebagai contoh, jannah. Kan? Jin, nun, ta, marbutah. Maka nampak tak syurga? Tak nampak. Ataupun janin. Janin ni tak nampak. Duduk dalam perut. Nah, macam tu lah, tak nampak. Dia hilang. Junainah. Junainah ni kebun-kebun kecil. Tak nampak dia. Kan? apa lagi Allah SWT Muhammad? Nah, macam itulah jannah ni. Jadi dalam Quran Allah gunakan jan ni untuk menggambarkan sesuatu yang tersembunyi. Jadi bila Nabi Ibrahim dia cari Tuhan, bila mana dia melihat pada waktu malam, falamma janna 'alaihil lail, bila mana malam tu dia hilang. Ra'a kawkaban, maka dia melihat bintang-bintang. Maka dia kata, adakah bintang ni Tuhan? Kemudian apabila bintang tu terbenam, hilang, maka dia kata, aku tak suka pada benda yang hilang. Sebab Nabi Ibrahim, kita dah, kalau kita mungkin ada ustaz-ustaz yang cerita bagaimana perjalanan dia untuk mencari Tuhan, the journey of searching to Allah, kan? A journey to Allah, kan? Perjalanan dia mencari Allah. Dia tengok matahari, matahari hilang. Dia tengok bulan, bulan pun hilang, kan? Tengok bintang, bintang pun hilang. Maka dia kata Tuhan bukan macam ni. Bukan satu benda yang hilang-hilang, kan? Maka Nabi Ibrahim ini Allah SWT Muhammad, siapa yang dah pergi makam dia? Siapa ada jemaah yang kita dah pernah pergi kubur dia? Kat mana kubur Nabi Ibrahim ni? Kat mana kubur Nabi Ibrahim? Dekat mana je? Palestin. Dekat Palestin. Ada satu tempat nama dia Khalil, Al-Khalil. Dia lebih kurang kalau kita pergi Palestin daripada Masjid Al-Aqsa tu, satu jam perjalanan daripada Masjid Al-Aqsa Jerusalem pergi ke Al-Khalil. Maka sampai Masjid Ibrahim ini, dia berada di tengah-tengah kawasan Palestin dengan Israel. So kalau kita nak masuk Masjid Nabi Ibrahim ni, kita kena lalu kawasan Palestin, dan juga nak masuk masjid kena lalu sikit kawasan Israel. So dia ada dua checkpoint, kena check dua kali. Saya Al-Aqsa ni 4 kali dah pergi, alhamdulillah.
bawa jemaah-jemaah sebelum ni. Jadi dekat situ ada juga makam isterinya, iaitu Siti Siti Sarah, Siti Sarah, maaf. Jadi Nabi Ibrahim makamnya di Palestin. Ada masa insya-Allah mungkin COVID ni dah selesai nanti plan pergi. Sebab dekat kawasan Jerusalem tu banyak makam-makam para nabi. Baik. Dan menurut tafsir, perkataan jin di sini membawa makna tersembunyi atau tidak kelihatan. Maka jin itu dinamakan sedemikian kerana ia tersembunyi dan tidak dapat dilihat oleh pandangan mata yang zahir. Maka pandangan kita, mata kita ni pandangan yang zahir. Maksudnya tak boleh nampak. Kita nampak apa yang duduk depan kita je. Apa yang belakang pintu tu, tak ada, tak, kita pun tak tahu. Apa yang belakang tembok ni, kita pun tak tahu. Itu dipanggil pandangan mata yang zahir. Kalau pandangan mata yang batin, batin ini sama ada dia nampak secara pandang tembus, kita panggil kasyaf. Ada setengah ulama yang Allah berikan dia kasyaf. Bermaksud dia nampak apa yang di sebalik daripada kawasan tersebut. Macam satu ulama zaman Nabi Musa alaihi salam, namanya Bal'am bin Ba'ura, seorang ulama wali Allah, tapi dia ni meninggal dalam su'ul khatimah. Walaupun ulama wali Allah, tapi akhir hidupnya syaitan usik dia. Maka dia meninggal dalam su'ul khatimah. Itu ada kisahnya dalam surah Al-A'raf, panjang kisah dia. Dia ni Allah berikan kepada dia dengan sebab, kan kita baca pada permulaan ruqyah tadi, kita baca apa? Ya Hayyu Ya Qayyum. Tu, Ya Hayyu Ya Qayyum tu, nama Allah dipanggil sebagai Ismullah Al-A'zam, nama Allah yang agung. Maka Bal'am bin Ba'ura ni beramal dengan ayat tu, kalimah tu, tiap-tiap hari dia baca, kan, berapa ribu kali tak tahulah, kan. Maka sampai tu tahap di Allah berikan kepada dia doa yang sangat mustajab. Saya pernah beramal dengan Ya Hayyu Qayyum ni 1,000 kali satu hari hampir. Maka antara kita boleh tengok dia punya manfaat ni adalah Allah cepat makbul doa. Tu kalau ada ajar-ajar ada masa beramal Ya Hayyu Ya Qayyum ni, sangat hebat dia punya kalimah dia. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum ni, bi rahmatika astaghis, ya. Nanti kita, saya akan sebut macam mana Ya Hayyu Ya Qayyum ni kita boleh baca dalam Yasin. Ada perbahasan ni. Jadi Bal'am bin Ba'ura ini bila dia duk beramal dengan Ya Hayyu Ya Qayyum ni, Ismullah Al-Azam ni, maka Allah guna, Allah berikan pada dia pandangan tembus. Dia boleh nampak sejauh mata laut. Kalau contoh daripada sini, dia tahu apa yang berada dekat barat. Kalau daripada sini, dia tahu apa yang berada dekat timur. Macam tu. Maka dia dipanggil sebagai kasyaf, pandangan tembus dia. Juga kasyaf dipanggil dalam keadaan batiniah ini, Allah anugerahkan kepada nabi-nabi melalui ilmu laduni. Sebagai contoh, Allah berikan kepada Nabi Khidir. Kita baca dalam surah Kahfi macam mana Nabi Khidir alaihi salam, Nabi Musa nak apa, nak jadi anak murid dia. Maka kata Nabi Khidir, la astati'i alaihi sabra, kamu tak boleh sabar nanti. Jadi bila mana Nabi Khidir bunuh seorang budak tiba-tiba. Sampai itu kampung bunuh seorang budak. Ataupun sampai tu kampung, dah cerita surah Kahfi tu kan, dia lubangkan satu sampan. Maka Nabi Musa tanya, kenapa buat macam ni? Maka kata Nabi Khidir alaihi salam, selepas habis selesai semua tu, dia kata sampan ini dia kepunyaan daripada ada orang yang miskin, dan kalau sekiranya pemerintah pada waktu tersebut rampas sampan ni, maka dia tak ada dah sumber pendapatan. Maka dia nampak tu. Maksudnya Allah berikan kepada dia satu pandangan tembus, maksudnya dia boleh nampak future. Maka sebab tu Allah SWT Muhammad dalam surah Kahfi juga, Allah dalam satu doa apa, Rabbana hablana min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Tu, Rabbana hablana min ladunka rahmah. Maka Allah berikan daripada sisi kita rahmah. Ilmu daripada sisinya rahmah. Maka ilmu laduni ini Allah berikan kepada hamba-hamba dia yang dia sayang. Antaranya adalah para nabi. Macam contoh, kalau kita baca dalam hadis-hadis nabi ini, ada setengah daripada hadis-hadis dia bersifat futuristik. Padahal hadis tu dah 1400 tahun dah Nabi sebut apa, akan datang satu masa nanti seorang pemimpin yang pemimpinnya adalah terbaik, dan tentera-tenteranya juga adalah tentera yang terbaik. Bila ulama kaji-kaji, rupanya tu adalah zaman apa tu? Allah maksudnya sultan apa? Ahmad Al-Fatih
kan, yang berjaya menakluk daripada Konstantinopel dan sebagainya itu. Maka kita panggil itu satu benda yang futuristik, ilmu laduni. Itu ilmu laduni. Jadi kalau kita manusia biasa ni ada tak? Maka daripada kita ni, ulama sebut ada yang dipanggil sebagai ilham. Kan? Ilham. Kadang-kadang kita mimpi benda tersebut. Allah ilhamkan kepada kita dalam mimpi. Kan? Besok ni dalam mimpi tersebut kita berjalan sebagainya, maka tiba-tiba accident. Contohlah. Besok tu kita bangun dan ditakdirkan Allah mimpi itu sama macam apa yang kita lalui tu. Kan? Sama. Kan? Suatu kita mimpi tersebut, kita accident. Rasanya macam dah macam pernah nampak benda ni. Rupanya dalam mimpi dia. Maka ada setengah ulama kata itu disebut sebagai ilham. Allah ilhamkan kepada kita. Maka ilham ni sama ada daripada kelebihan yang Allah bagi kepada dia ataupun permainan syaitan. Permainan syaitan boleh juga. Sebab ada setengah daripada rawatan bila mana syaitan tu masuk dalam mimpi seseorang, bagi tahu yang buat sihir ini bukannya orang lain, saudara-saudara juga katanya. Jadi dia bagi, dihasut dalam mimpi itu. Dia tunjuk apa dalam mimpi itu, muka adik-beradik kita. Dia tunjuk muka jiran-jiran kita. Kan? Jadi kita ni yang sakit pergi buat rawatan dengan ustaz-ustaz, maka bila jin tu datang dia pun sebut. Kan? Yang buat ni bukan orang lain, jiran-jiran juga ni. Maka kita mesti sedar, rasanya dalam mimpi pernah sebut benda ni. Maka jin tu dia pandai. Dia buat tipu daya dia. Untuk sebenarnya jiran tu tak ada masalah pun. Tak pernah buat kat kita pun. Tapi disebabkan jin tu pandai usik daripada permainan mimpi dan sebagainya ni, maka habis kita punya saudara ataupun apa silaturahim tu. Maka sebab tu hati-hati dalam bab tu. Ya? Itu pandangan yang batin. Baik. Kata Ibnu Aqil, adapun jin apabila dinamakan sebagai jin kerana menjauhnya mereka dan terhalangnya daripada pandangan mata. Demikian juga disebut sebagai janin dan perisai, ada sebut perisai. Dinamakan al-majnu kerana terhalangnya musuh daripada melihat pemakainya ketika mana peperangan. Maka jin tu kita tak nampak dia. Ada siapa-siapa nampak jin? Kan? Dalam surau kita ni ada tak jin? Ada tak jin? Ada. Macam mana tak jin tahu? Kan? Ada tak surau kita ni jin? Mungkin ada, wallahu a'lam. Mungkin tak ada. Ada satu dulu lah sekali saya pernah semayang. Saya datang awal. Saya 6:30 saya sampai dah. Saya semayang asar kat sini. Masa tu orang tak ada, saya seorang je kat sini. Allahu Akbar, rasa macam orang yang mengamin tadi tu ramai. Ini surau ni. Surau ni. tu demi Allah saya cerita, betul. Tapi tuan-tuan jangan takutlah pula, tak ada kan. Mungkin time tu ramai dia. Mungkin time tu ramai kan. Saya semain seorang-seorang time tu. Balik benda kerja time tu. Main asa waladhalin amin. Amin tu ramai belakang. Geng-geng mana tak tahulah dia. Jadi mungkin dia nak ikut semayang sekali mungkin. Lepas tu kita ni saya pun hatta walaupun mengajar perubatan Islam takut juga. Kan tak berani juga kita kan. Jadi pejam matalah buat tak tahu. Semayanglah sampai habis. Kemudian cepat-cepat lari masuk kita. Maka kita pun sama juga manusia kan. Kita bukannya para nabi, Allah berikan kekuatan tak. Sama juga. Hatta sampai tu masa kita pun takut. Kan? Maka dalam perubatan Islam ni, dia tak boleh terlampau berani, tak boleh terlampau takut. Berani sangat tak boleh. Kan? Sebab kalau terlampau berani, maka jin akan cabar. Ustaz ni berani sangat. Pernah jadi satu kes tu, budak tu dia berani sangat, dia masuk dalam tandas, dia cabar jin. Dia kata kalau sekiranya ada jin-jin dalam tandas ni, mai berdebat dengan aku. Ada budak tu. Satu budak dekat apa Ipoh. Kena kat dia. Maka jin tu yang dengar waktu tersebut adalah jin Kristian. Maka jin Kristian ni masuk dalam mimpi dia tiap-tiap hari. Bagi tahu supaya suruh masuk Kristian. Dan dia budak tu sekarang ni duk berubat sampai sekarang lah. Dia masih lagi tak sembuh. Bila mana dia angkat takbir Allahu Akbar nak semayang, dia nampak salib. Allahu Akbar, dia nampak salib. Tu jin kacau dia. Dia terlampau berani sangat. Dia cabar jin tu. Maka jin tu sebab jin tu geram juga. Kata nak cabar dia pun. Dia maka dia
Dia pun cabar juga budak tersebut. Masuklah mimpi dia, kacau budak tu. Tak boleh nak semayang, dengar bisikan dan sebagainya. Ha. Sebab terlampau berani sangat. Terlampau takut pun tak boleh. Ha. Sebab kalau terlampau takut, jin mudah masuk. Contoh muslimat yang mudah dalam keadaan dia uzur, maaf cakap, ada uzur ni, dia terlampau takut. Contohlah masuk satu tempat dan sebagainya, terlampau takut dia. Maka jin perut tersebut boleh kuasai badan dia. Sebab dia terlampau takut sangat. Maka jin masuk melalui anggota badan dia sebab perasaan, emosi dia. Dia mudah kawan. Jadi kita duduk pertengahan, wasatiyah. Tak boleh terlampau takut, tak boleh terlampau berani. So tu kita dalam rumah, contoh dalam rumah kita tu ada gangguan. Kita dengar bisikan dan sebagainya kan. Ataupun kita dengar apa bunyi orang mengilai ke malam-malam, atau bunyi guli duk main malam-malam kan. Takkan kita nak keluar dari rumah tu? Rumah tu rumah kita. Rumah aku ni dah 3-4 hari dah apa budak bunyi guli main malam-malam ni. Kan? Jadi ada satu masa kita kena berani bagi tahu, wahai jin-jin yang ada dalam rumah aku ni, pergilah tempat lain. Kalau kamu tak pergi, aku buat baca Yasin malam ni dengan ahli surau. Contoh. Maka hari, sebab mungkin dia datang baru tersebut, dia nak test. Dia nak ganggu kita, nak test, cuba kan, dia nak cuba kita. Kan? Kemudian hari pertama tak jalan, hari kedua sama juga tak jalan. Hari ketiga kita bawa geng-geng. Bawa geng-geng baca Yasin, baca Baqarah lah rumah. Nah, sebab apa? Sebab kita dah bagi inzar, dah bagi peringatan pada dia. Tapi jangan cabar dia. Jangan cabar dia, cuma bagi peringatan. Kalau sekiranya besok aku dengar lagi, siap kamu. Aku bawa geng-geng surau ni. Masa melawati ni. Nah, maka kita tengok besok dah tak ada. Mungkin besok tu dia lari pergi rumah sebelah. Dia pergi tempat lain. So tak apalah, paling kurang kita dah bagi tahu dia. So dia tak kacau lah hidup kita. Sebab takkanlah kita nak keluar dari rumah tu. Kita takut, tak boleh takut sangat ni. Kita nak pindah, tak boleh juga. Itu rumah kita. Maka ada masa kita kena bagi inzar, peringatan pada dia. Baik. Dalam kitab Al-Aqaid Islamiyah karangan Syed Sabiq, maka beliau mendefinisikan jin itu satu jenis roh yang berakal, yang mempunyai kehendak. Mereka adalah mukallaf sebagaimana manusia itu. Dan tetapi mereka tidak punya jasad seperti mana manusia, tidak dapat dilihat dengan penglihatan, tidak dapat disaksikan bentuk dan tabiat mereka, dan mempunyai kuasa tersendiri untuk membentuk diri mereka. Maka kebanyakan daripada golongan-golongan jin ini, dia boleh menyerupai seseorang. Maka sebab tu dalam peristiwa hijrah kita melihat ada seekor jin yang merubah dirinya menjadi seorang Arab, bagi tahu kepada Arab Quraisy apa nak buat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ni. Tu dalam peristiwa hijrah. Kan? Maksud jin tu dia boleh menyerupai seseorang melainkan Nabi. Nabi je tak boleh. Kan? Dia tak boleh menyerupai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Allah mesti, kalau dia menyerupai wali-wali boleh. Datanglah mimpi seorang lelaki pakai jubah putih dan sebagainya, itu boleh dia menyerupai. Ataupun masa kita balik jalan, kita nampak ada satu apa perempuan apa pakai macam-macam lah kan, maka dia boleh menyerupai seseorang. Tapi kalau menyerupai Nabi, dia tak boleh. Itu hikmah ataupun kelebihan mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Okey. Okay, sebelum kita dah habis ni, note itulah. Sebelum kita nak habis ni, maka saya bagikan pada jajah semua ada beberapa zikir lah yang kita boleh beramal. Baik. Yang pertama, satu hadis daripada Imam Bukhari Muslim, yang ni selalu kita juga buat lah kan? Selalu kalau pada waktu malam selepas kita baca surah Al-Mulk dan sebagainya itu, maka sebelum kita tidur boleh kita baca 3 kul lah. Sebab ni hadis Bukhari Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dia tidur, dia akan buka tangan dia dan dia akan baca 3 kul. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, dengan qul huwallahu ahad. Ditiupkan pada tangan dia dan disapu pada tangannya sampailah tangan tu mana tempat yang boleh disapu. Maksudnya kalau contoh tangan kita nak sampai ke kaki, sampai ke kakilah kita sapu. Kalau sampai ke badan, sampai ke badanlah kita sapu. Maka dalam hadis tersebut Nabi SAW baca 3 kul ni lalu meniupkan kedua-dua telapak tangannya seterusnya bagi dan mengusapkan ke seluruh tubuh badan baginda.